Croeso pawb i'n webinar heddiw. Mae'r webinar heddiw ar Astroffiseg a taith un myfyriwr o TGAU gyd y ffordd lan i PhD yn astudio ffiseg ac Astroffiseg. A gobeithio yn y proses fydd ni'n rhoi cip olwg i chi ar beth mae'n fel i astudio Astroffiseg fel pwnc. Ein myfyriwr heddiw yw Liam. Mae Liam yn myfyriwr PhD ail flwyddyn yn yr adran ffiseg. Dechreuodd Liam ar gynllun y flwyddyn sylfaen yn 2014 ac gorffennodd trwy wneud y cynllun MPhys, gradd meistr, a graddiodd efo gradd anrhydedd dosbarth cyntaf first class mewn Astroffiseg yn 2019. Yna, dechreuodd Liam ei PhD yma ym Aberystwyth ym mis Medi 2019 ac mae'n rhan o'r grŵp ymchwil ffiseg cysawd yr haul. Mae ymchwil yn ganolbwyntio'n hollol ar atmosffer allanol yr haul sef y corona. Croeso i Liam. Diolch yn fawr, Robin. A croeso i chi gyd am ddod i'r sesiwn yma. Fy enw i yw Liam Edwards. Fyddai'n jyst rhoi blas bach am sut mae bywyd fel ymchwilwyr a hefyd chydig bach amdan fel oedd Robin yn sôn am fy nhaith o TGAU hyd at y lefel PhD dwi arno ar y funud. Dwi wedi rhoi fy cyfeiriad gwefan a cyfeiriad e-bost ar bob sleid hefyd. Felly os o rhywun eisiau gael mewn gysylltiad gyda i efo cwestiynau neu rhywbeth, neu eisiau gwybod mwy amdano fy ymchwil, mwyn chydig bach mwy o manylder, heina ydy'r llefydd gorau i gysylltu. Felly, mae yna tair rhan i'r sgwrs yma. Yn gyntaf, fyddai'n sôn am fy nhaith o TGAU i PhD. A wedyn, y rhan pwysicaf yn fy marn i o'r sesiwn ydy trio dangos i ddisgyblion Lefel-A a TGAU. Mae'r gwaith da chi'n dysgu ar y funud yn dal yn bwysig. Da chi ddim yn dysgu fo a wedyn anghofio amdano fo am gweddill eich bywyd. Os da chi'n mynd i fewn i unrhyw fath o ffiseg, astroffiseg, neu unrhyw fath o wyddoniaeth arall, mae'r gwaith da chi'n dysgu yn Lefel-A yn bwysig iawn pan da chi'n mynd i fewn i'r byd ymchwil, so fyddai'n rhoi chydig bach o esiampla o hynny. A wedyn y dilyn ymlaen o hynna fyddai'n rhoi golwg sydyn ar yr ymchwil dwi'n gweithio ar y funud yn yr adran ffiseg yma yn Aberystwyth. Felly, ers o'n i'n gallu siarad, o'n i eisiau bod yn wyddonydd. Oedd fy nheulu, ffrindiau, oedd pob yn gwybod o'r dechrau o'n i eisiau mynd i fewn i gwyddoniaeth. Ond dim ffiseg oedd o, o'n i eisiau mynd i fewn i. Ges i fy ngeni o gwmpas ar amser oedd Jurassic Park yn dod allan, yr gyntaf. Ac felly o'n i di mopio efo deinosoriaid a felly o'n i eisiau bod yn baleontolegydd tan o'n i'n tua 10-11 oed pan o'n i'n dechrau ysgol uwchradd. Wedyn o'n i'n reit ffodus ges i'r siawns i fynd i'r Unol Daleithiau o America i Florida ac gathon ni fynd i SeaWorld ac ar ôl hynna o'n i di mopio efo bywyd môr, killer whales, sharks, dolphins a felly o'n i eisiau bod yn O'n eisiau astudio'r môr, ond dwi'n meddwl yr unig peth oedd yn rhoi fi off hynna oedd y ffaith bod o'n i'n mynd yn sal pan o'n i'n ddeddf cychod. Felly, dwi'n meddwl pan nes i sylwi hynna rhyw chydig o flynyddoedd wedyn, o'n i'n meddwl, reit, dwi angen chwilio amdano rhywbeth newydd i fynd i fewn i. Yn yr amser yna, dwi'n y tair mlynedd cyn TGAU, yr marc uchaf ges i mewn prawf ffiseg oedd 46%, which ella fysa chi ddim yn meddwl gofod dwi'n astudio ffiseg. Dwi wedi astudio ffiseg yn Brifysgol a rwan dwi'n gwneud PhD mewn ffiseg. Ond dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth pwysig fyddai'n dod yn ôl at hwyrach ymlaen. Wedyn nes i wylio 2 documentary ar y BBC, Wonders of the Solar System a Stargazing Live. A ar ôl hynna, o'n i wedi gwirioni efo ffiseg yn benodol y gofod Astroffiseg. A ers hynna, o'n i'n gwybod dwi eisiau mynd i fewn i Astroffiseg. Felly, o'n i'n teimlo fy mod i angen dal i fyny hefo disgyblion eraill yn yr un blwyddyn, oherwydd do'n i ddim yn trio mewn gwersi ffiseg, do'n i ddim, do gan mynydd gwneud gwaith cartra ffiseg na'n byd fel neu adolygu am unrhyw profion o'n i'n gael. Felly,
o'n i'n teimlo o raid i fi dal i fyny efo restr blwyddyn. A yn ffodus iawn, nes i droi fy ngraddau o gwmpas, nes i orffan TGAU hefo A seren mewn ffiseg a ffiseg drifflig, ac A mewn mathemateg, ac mi oedd hynna'n sioc mawr i fi a fy nheulu. Felly, nes i mynd ymlaen wedyn i'r chweched dosbarth, nes i astudio cemeg, ffiseg a mathemateg, ond oherwydd nifer o wahanol broblemau, neu rhesymau, sori, ni aeth yn dda iawn, ac dwi'n meddwl yr peth mwyaf o'n i'n stryglo hefo oedd y ffaith bod o gennym ni cyn gymaint o amser, wel, o'n i am di amser rhydd, ond oedden ni'n mynd o 6 gwers y dydd, 5 diwrnod yr wsos yn TGAU at ella 2 neu 3 gwers y dydd yn y chweched dosbarth. Felly oedd gennym ni lot o amser lle oedden ni'n fod yn adolygu ac yn gwneud gwaith cartra a falle. Ond o'n i'n defnyddio'r amser i chwarae pêl-droed a hongian allan efo ffrindiau, felly nes i gorffan Lefel-A y flwyddyn gyntaf, nes i ollwng cemeg, oherwydd o'n i eisiau canolbwyntio ar ffiseg a mathemateg, oherwydd hyd yn oed o'n i ddim yn neud yn dda. O'n i'n gwybod ffiseg o'n i eisiau gwneud yn y brifysgol, felly o'n i eisiau canolbwyntio ar yno. Ond anffodus ges i gorffan efo D mewn ffiseg ac ec mewn mathemateg, ac i gael i fewn i'r gradd baclor i wneud ffiseg yn Aberystwyth, o'n i angen B mewn ffiseg a B mewn mathemateg. Felly nes i rhoi cais i fewn i wneud blwyddyn sylfaenol yn ffiseg yma yn Aberystwyth. Dechreuais yn mis Medi 2014. Ar ôl gorffan yr flwyddyn sylfaen, nes i gweithio'r holl ffordd i fyny at yr gradd meistr, yr M-Phys, a graddiais efo gradd dosbarth cyntaf fel ddydodd Robin yn y cyflwyniad. Wedyn, o rhaid i fi rhoi ceisiau fewn i gwahanol brifysgolion i gwneud PhD, ond hefyd o rhaid iddi fi ddewis y prifysgolion oedd yn gwneud yr ymchwil o'n i eisiau gwneud, ac yr tri nes i roi cais i fewn am oedd UCL yn Llundain, Prifysgol Cyffredin yn yr Alban, ac wrth gwrs yma ym Mhrifysgol Aberystwyth. A cefais fy nerbyn fewn i UCL ac hefyd yn fyma yn Aberystwyth wrth gwrs. Ond ar ôl gwneud 5 mlynedd yma i fy ngradd israddedig, o'n i'n gwybod Aberystwyth o'n i eisiau aros yn. Felly nes i ddechrau fy PhD mis Medi 2019 wedi ariannu gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Felly dwi'n gwneud bob peth yn fy PhD trwy gyfrwng y Gymraeg. A wedyn byddai'n siarad chydig bach mwy amdan yr gwahanol ysgoloriaethau mae'r Coleg Cymraeg ar gael i fyfyrwyr sydd eisiau astudio yn y brifysgol hwyrach ymlaen. Ar hyn o bryd, dwi hanner ffordd trwy fy ail flwyddyn ac fel arfer mae PhD yn para tua 3 neu 4 blynedd, a wedyn ar y diwedd mae gennym ni arholiad llafar, sef feifa, lle da ni'n trafod yr traethawd hir fyddai'n gorfod sgwennu, a dwi wedi clywed straeon mae rhai faifas yn para 2 awr, 3 awr, mae rhai yn para 6, 7, 8 awr, felly dwi ddim yn edrych ymlaen am hynna i fod yn perffaith onest. A wedyn y cynllun ar y gyfer y dyfodol ydy i fod yn ddarlithydd ffiseg, dim ots rili yn y byd lle dwi'n mynd, ond swn i'n licio aros yn Aberystwyth mwyn gallu cario ymlaen dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae hwnna'n digon amdana i. Rwan y cwestiwn pwysicaf o'r sgwrs ydy gwaith TGAU neu Lefel-A yn bwysig yn y byd ymchwil, ac yr atab ydy uffernol o bwysig, ac gobeithio fyddai'n gallu dangos esiampl o hynna rwan. So be dwi wedi gwneud ydy mae gennau 4 sleid rwan lle dwi wedi tynnu rhannau o'r manyleb ffiseg Lefel-A, ac fyddai'n just mynd trwy rhai o'r pwyntiau ac yn rhoi esiamplau o lle mae'r gwaith yna dod i fewn yn y byd ymchwil mewn Astroffiseg. Felly, yn gyntaf, ffiseg sylfaenol, mae hwnna'n ofnadwy o bwysig oherwydd da chi'n dysgu amdano wahanol systemau unedau gwahanol, ac rhywbeth dwi'n siŵr mae'r rhan fwyaf ohonoch chi wedi clywed amdan os gennych chi ddiddordeb mewn Astroffiseg yn barod ydy blynyddoedd gola neu light years. Esiampl arall ydy parsec, os da chi wedi gwylio Star Wars er enghraifft. Ac
yn astroffiseg mae'n bwysig bod ni'n gallu drawsnewid rhwng y gwahanol systemau unedau o mynd o blynyddoedd gola i metrau er enghraifft, neu mynd o parsecs i metrau, felly mae'n bwysig bod ni'n gallu newid rhwng y ddau system yna. Cinemateg, mae yna lot o fudiant mewn astroffiseg, felly mae priodweddau er enghraifft cyflymder, cyflymiad yn ofnadwy o bwysig ac yn dilyn ymlaen o hynna, mae gennym ni dynameg, a mae yna llawer o ddigwyddiadau dynameg mewn astroffiseg, felly yr enghraifft sydd gennai efo hwn ydy be da ni'n alw'n alldafliadau mas coronaidd, neu coronal mass ejection yn Saesneg, a beth sy'n digwydd ydy mae ffrwydriad yn digwydd ar y haul, ac mae o'n taflu allan nifer o dinelli o plasma a gronynau gweredig o'r haul, ac fel da chi'n gallu gweld o'r llun yma, maen nhw'n gallu bod yn brosesau reit fawr a reit dynameg, felly mae'n bwysig bod ni'n dallt faint o sydyn maen nhw'n trafeilio, sef cyflymder a cyflymiad, i wybod os mae yna un o hynna'n gallu taro'r ddaear er enghraifft. Cysyniadau egni, does yna ddim fath o broses fydrai feddwl am astroffisegol sydd yn digwydd heb rhyw fath o cyfnewid egni, er enghraifft efo'r alldafliadau yma, a fflachiadau solar er enghraifft, solar flares, mae hynna'n digwydd oherwydd mae yna egni wedi cael ei storio fewn i'r llinellau magnetig sydd ar y haul, a wedyn mae yna rhyw fath o drosglwyddiad o egni'n digwydd, a wedyn mae yna rhyw fath o ffordd arall o egni yn cael ei creu fel yna. Defnyddio pelydriad i ymchwilio ser, mae hwn yn hynod bwysig oherwydd fedra ni ddim just tynnu seren o'r awyr a rhoi o mewn labordy i astudio. Felly, da ni angen edrych ar y gola sydd yn dod o'r ser yma, ac mae gen i esiampl ar y sleid nesaf o hyn, ond mae hwn yn just dangos llun o spectrwm o'r haul, felly mae yna ryw offeryn arbennig wedi cael ei ddefnyddio i tynnu llun o'r gola sydd yn dod o'r haul, a da ni'n gallu defnyddio'r llinellau du i ddeud be yn union sydd yn yr haul, felly da ni'n gwybod bod yna hydrogen, helium ac yn y blaen. A wedyn, gronynau ac adeiledd niwclear, wel, da ni'n gwybod mae'r prosesau sydd yn creu'r egni tu fewn i'r haul, ond bob seren arall hefyd ydy ymasiad niwclear, felly da ni angen gwybod sut mae'r gronynau yma yn behafio i ni gallu deud yn union sut mae'r haul a ser yn creu ei egni. Felly hwn di'r esiampl o'n i eisiau dangos, so mae hwn yn dangos 4 llun o'r haul ni. Di gael ei dynnu mewn 4 gwahanol tonfedd o'r spectrwm electromagnetig sydd ar top y llun. So ar y chwith, mae gennym ni infrared, a fel hynna mae'r haul yn edrych yn yr infrared. Yn yr optegol, neu gola gwyn, fel hyn mae'r haul yn edrych, os oes ni'n gallu edrych ar y haul, wrth gwrs peidiwch edrych ar y haul, mwyn anrhybydd dwi'n gorfod rhaid yn bob un o'r sgwrsio ma dwi'n gwneud. Ond mae'n edrych yn reit plaen, weddol boring, ond os da ni'n edrych ar efo yn yr uwchfioled a'r pelydrau X, da chi'n gallu gweld mae yna lot mwy o brosesau dynameg yn digwydd ar y haul, felly i gael llun cyflawn o'r haul, mae rhaid iddyn ni edrych ar efo mewn nifer o wahanol donfeddau. Felly, yr ail uned ydy trydan a gola, ac yn gyntaf, fydd rhan fwyaf o bobl yn edrych ar hwn a meddwl tydi trydan ddim yn addas o gwbl i astroffiseg, a o'n i'n sicr yn un o'r pobl yma. Do'n i'm yn dallt sut fysa dargludiad trydan, gwrthiant, cylchedau, cerrynt union, cerrynt eiledol ac ati yn addas ar gyfer astroffiseg, a tydi lot o'r gwyddoniaeth ei hun ddim yn addas, ond er enghraifft, yn y flwyddyn dwytha dwi wedi bod yn dylunio offeryn camera arbennig i fynd i'r eclipse yn De America mis Rhagfyr, felly 2 neu 3 mis yn ôl. Ac mae gen i lun efo yma o'r sensor y camera, felly i wybod sut mae'r camera'n gallu gweithio yn fwyaf effeithiol, mae rhaid dallt sut mae'r prosesau trydanol yn digwydd o fewn y camera. Felly, da chi'n gallu bod yn astroffisegwr sydd yn arbenigo mewn dylunio offer neu camerau a ballu. Felly,
mae dallt yr pethau yma amdan cylchedau a trydan a falle yn gallu bod yn bwysig hefyd. Natur tonau a priodweddau tona a plygiant gola. Dwi wedi sôn amdan hyn yn barod, ond gola ydy yr prif ffynonell o wybodaeth i astroffisegwyr. Felly mae gen i lun o fyma just ton, ac a dwi wedi sôn yn barod, dwi wedi dangos y lluniau o'r haul mewn gwahanol tonfeddau. Felly mae o'n bwysig iawn bod ni'n dallt sut mae gola'n yn behafio, ond hefyd gwahanol priodweddau tona, enghraifft adlewyrchiant, plygiant, polareiddio, gwasgariad, diffrithio a falle. Mae rhaid i ni wybod sut mae'r prosesau yma'n gweithio o fewn astroffiseg, oherwydd mae pethau fel gwasgariad, scattering yn effernol o common yn astroffiseg, felly mae'n bwysig bod ni'n dallt sut mae'r prosesau'n gweithio. A wedyn efo lasers neu laserau, mae hwnna'n rhywbeth arall dydy lot o bobl ddim yn meddwl sydd yn bwysig yn astroffiseg, ond eto mae gen i lun o fyma o'r Very Large Telescope neu'r VLT yn Chile yn Ne America, ac be mae'n dangos ydy mae yna rhyw 4 neu 5 laser yn cael ei saethu allan i atmosffer y ddaear, a maen nhw'n defnyddio hein fel guide stars, maen nhw'n galw fo neu ser cyferyddion, a be maen nhw'n neud ydy maen nhw'n saethu'r lasers allan trwy atmosffer y ddaear, a wedyn mae'r lasers yn gallu cael ei effeithio gan pethau fel gwynt uchel yn atmosffer y ddaear neu turbulence a falle sydd yn gallu effeithio yr arsylwadau mae'r gwyddonwyr yn gwneud o'r ser bell. Felly maen nhw'n defnyddio'r lasers yma ac maen nhw'n gweld sut mae'r lasers yn newid ac yn symud o gwmpas oherwydd y turbulence yn yr atmosffer, ac felly maen nhw'n gallu addasu eu systemau opteg i gyfrifon amdan atmosffer y ddaear. Yn yr ail flwyddyn yn Lefel-A, yr uned gyntaf ydy osgiliadau yn niwclysau, ac eto mae'n siŵr fydd rhan fwyaf o pobl sydd efo diddordeb mewn astroffiseg yn edrych ar y rhestr yma ac yn meddwl does am llawer yma sydd yn berthnasol i astroffiseg, ond yr uned gyntaf, mudiant cylchol enghraifft, mae gen i lun o fyma, a mae'r haul, da ni'n gallu gweld yr haul fel un magnet cymhleth. Mae yna lot o feysydd a llinellau magnetig ar y haul, a mae'r haul hefyd efo lot o electronau yn enwedig yn ei atmosffer y corona. A beth sy'n digwydd ydy pan mae electron yn trafeilio ar hyd llinell magnetig, mae'n troelli o gwmpas yr llinell magnetig fel mae'r llun yn ei ddangos. A mae hwn yn rhywbeth sydd yn digwydd yn aml yn yr atmosffer yr haul, felly mae'n bwysig bod ni'n dallt yr mudiant yma. A wedyn hefo damcaniaeth genetig a ffiseg thermol enghraifft, mae'n cyffredinol mewn astroffiseg i dybio nwyon neu plasmas yn y gofod yn nwyon delfrydol, ideal gases, ac hwn ydy'r hafaliad ar gyfer ideal gas. A felly eto, mae hwnna'n rhywbeth fysach chi ddim yn meddwl sydd yn berthnasol i astroffiseg, ond mae'r hafaliad yna sy'n dod i fyny yn aml iawn mewn llyfrau a papurau, yn enwedig yn astudio'r haul, ond hefyd yn astudio galithau a planedau hefyd er enghraifft. A wedyn dwi wedi sôn yn barod amdan dadfeiliad niwclear ac egni niwclear, mae'r haul a bob ser yn cael ei egni gan ymasiad niwclear, ond hefyd mae yna brosesau er enghraifft byrstiau peledr gamma sydd yn dod o ganol galithau, a mae yna lun o fyma sydd wedi cael ei gwneud gan artist o NASA sydd yn dangos y peledr gamma yn saethu allan o ganol yr galaeth. Felly, so yr uned olaf, meysydd ac opsiynau, mae'r meysydd electrostatig ac yn enwedig meysydd disgyrchiant yn weddol obvious, disgyrchiant wrth gwrs oherwydd mae bopeth yn yr cysawd yr haul yn cylchdroi o gwmpas yr haul oherwydd disgyrchiant. Ond mae hefyd yn bwysig i ddallt sut mae disgyrchiant yn cael effaith ar yr ffenomena ac yr prosesau sydd yn digwydd ar y haul hefyd. A mae hynna'n dod i fewn i orbitau a'r bydysawd ehangach hefyd. Dwi wedi sôn yn barod meysydd magnetig, so mae'r haul yn gallu cael ei weld fel un magnet enfawr, a dyma lun
sydd wedi cael ei cymryd gan yr Solar Dynamics Observatory, gan NASA, a mae yna gwyddonwyr wedi rhoi y llinellau yr meysydd magnetig ar yr llun yma, felly dyna beth yw'r llinellau gwyn da chi'n gweld. A fel da chi'n gallu gweld, mae o'n strwythur magnetig enfawr, ond mae o hefyd yn strwythur effernol o gymleth. Felly mae'n bwysig iawn dall sut mae meysydd magnetig yn behafio. A wedyn wrth gwrs anweithiad electromagnetig yn dod i fewn i hynna hefyd. Ac yr opsiynau, mae rhaid dewis un opsiwn o 4, ac yr opsiwn dwi wedi dewis i siarad amdan efo esiampl sydd yn addas i astroffiseg ydy ffiseg feddygol. Fysa chi ddim yn meddwl ffiseg feddygol, ond beth sydd gennau fyma ydy mae gennau lun o rhywbeth o'r enw tomography. So beth sy'n digwydd ydy mae gennau ni rhyw fath o ffynhonnell sydd yn allyrru pelydrau X ar y top, a wedyn mae yna detectors neu camerâu ar yr ochr arall, a mae'r system i gyd yn troelli o gwmpas y claf neu'r person, a wedyn mae'r detectors wedyn yn cymryd nifer o luniau o nifer o wahanol onglau rownd y corff i gael rhyw fath o llun 3-dimensional. A na i sôn chydig bach mewn cwpl o sleidiau amdano sut mae hynna'n addas i astroffiseg. Felly, dwi'n gweithio ar y corona, sef atmosffer allanol yr haul. So mae gennym ni lun yma o'r haul efo toriad trwyddo, ac dwi'n arbenigo ar yr atmosffer allanol. Mae yna broblem hefo'r corona, mae o tua 1,000,000 gwaith llai llachar na disg yr haul, felly wrth gwrs mae o'n gwneud o'n ofnadwy anodd i'w arsylwi, ond felly'r cwestiwn mawr ydy sut ydym ni'n astudio y corona os mae o mor anodd i'w arsylwi, ac un o'r technegau da ni'n defnyddio ydy tomography. So da ni'n galw fo'n tomography cylchdoladol yr haul. A dyma'r un llun oedd gennai fyny gynna yma. Felly yr allyriad X-ray, y pelydrau X ac y detectors a mae'n troelli rownd yr corff yn tynnu lluniau. A be fydden ni'n neud ydy, yn anffodus, does gennym ni ddim lleorenau neu telesgopau yn y gofod sydd yn gwneud yr un peth, sydd yn hedfan rownd yr haul nifer o weithiau yn tynnu lluniau. Ond beth sydd gennym ni ydy, mae gennym ni nifer o lleorenau a telesgopau sydd yn orbitio o gwmpas yr haul mewn orbit lot mwy, neu bod nhw'n orbitio o gwmpas y ddeiar er enghraifft yn tynnu lluniau o'r haul. Ond y peth da amdan hyn ydy mae'r haul ei hun yn troelli. Felly mae'n troelli ar ei unman yr un fath a be mae'r ddeiar yn gwneud. Felly bob pythefnos, bob tua pythefnos, mi fedra ni creu rhyw fath o map yn defnyddio'r technegau tomography yma. Mae'r haul yn troelli, mae'r lleorenau'n tynnu'r lluniau, a mae o fel mae ddatha fod yr lleorenau yn mynd o gwmpas yr haul yn tynnu lluniau o nifer o wahanol ongla. A beth da ni'n gallu gwneud ydy efo technegau mathemategol, da ni'n gallu creu rhyw fath o map, fel da chi'n gallu gweld yma'n hyn. Felly mae'r gwaith yma wedi cael ei gwneud ers degawda, ond mae'r map yma yn arbenigol i Dr Hugh Morgan yma yn yr adran ffiseg yn Brifysgol Aberystwyth. A be mae'n dangos ydy mae'r ardaloedd coch yn dangos yr ardaloedd o dwysedd uchal, a mae'r ardaloedd piws a du yn dangos ardaloedd o dwysedd isel. Felly mae hwnna'n un techneg da ni'n gallu defnyddio i arsylwi ac astudio yr corona. A dwi'n gobeithio byddai'n cyhoeddi papur amdan hyn yn y misoedd nesaf yn gweithio hefo Hugh. Nes i sôn amdan yr Coleg Cymraeg Cenedlaethol ar ddechrau'r sgwrs, ac nes i ddeud swn i sôn ychydig bach amdan yr ysgoloriaethau maen nhw'n offro. Felly mae yna nifer o wahanol ysgoloriaethau i astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Swn i'n awgrymu mynd ar wefan y Coleg Cymraeg i weld y nifer fath o ysgoloriaethau sydd gen nhw, ond yr un mwyaf cyffredin dwi wedi clywed amdan ydy'r ysgoloriaeth cymhelliant, sef maen nhw'n rhoi 500 punt y flwyddyn, neu hyd at 1,500 dros 2 blynedd. Unrhyw fyfyrwyr sy'n bwriadu astudio o leiaf treian o'i cwrs gradd trwy gyfrwng y Cymraeg mewn unrhyw bwnc. Mae ffiseg yn cyfri yn hyn, a dwi'n nabod cwpl o bobl sydd wedi gwneud o
Yn anffodus, doeddwn i ddim yn hyderus efo fy Cymraeg i gwneud hyn, ond be doeddwn i ddim yn gwybod oedd da chi hefyd yn cael mynediad i'r sleidiau darlithoedd yn Saesneg ac hefyd yn Gymraeg, a da chi'n cael gwneud yr arholiadau ar bapur Gymraeg, ond da chi dal yn cael atab mewn Saesneg os dydy'ch Cymraeg ddim, os da chi ddim yn hyderus efo'ch Cymraeg. Os ydych chi'n gwybod hynna, mi fyswn i wedi gwneud yr ysgoloriaeth. A fel ddwedais i, gwelwch y wefan yma, Coleg Cymraeg, am fwy o wybodaeth am hyn. Felly, i gloi, mae gen i tair pwynt i gloi, felly y rheswm nes i siarad amdan fy nhaith i o TGAU hyd at PhD ydy i bwysleisio i chi fel disgyblion, yn enwedig yn yr amser yn ansicr da ni'n byw yn ar y funud efo coronavirus a falle, tydio byth rhy hwyr i benderfynu beth ydych chi eisiau gwneud, a peidiwch y poeni os ydych chi ddim yn cael y gradda falle oeddech chi wedi gobeithio amdan, oherwydd oeddwn ni yn yr un peth, o'n i angen 2B i gael i fewn i'r gradd baglor iawn yn Aberystwyth, ges i ec a D, ac o rhaid i fi mynd i fewn ar y cwrs blwyddyn sylfaen, ond dwi'n deud hyn wrth pawb dwi'n siarad efo amdan y blwyddyn sylfaen, hwnna di'r penderfyniad gorau dwi erioed i gwneud. A dwi rwan yn dysgu mewn y sesiynau labordy y blwyddyn sylfaenol fel arddangoswr, ac y rheswm dwi eisiau gwneud hynna ydy dwi'n licio siarad efo'r myfyrwyr sydd yn gwneud y blwyddyn sylfaenol ar y funud, a dwi'n licio siarad efo nhw a deud, gwrandwch, tydi'r gwneud blwyddyn sylfaen neu rhywbeth debyg, tydio ddim yn dal chi nôl oherwydd dwi yn gwneud PhD ar y funud, felly dwi'n esiampl sydd yn dangos bod dydy hynna ddim yn wir, felly peidiwch y poeni gormod amdan y dyfodol. Yr ail pwynt pwysig oedd a yw gwaith TGAU yn y Lefel-A yn bwysig mwyn ymchwil, ac yr ateb ydy wrth gwrs mae o. Tydi'r athrawon ddim yn deitha chi fod o'n bwysig, jyst mwyn i chi gael gwneud yr arholiadau, a wedyn da chi byth yn defnyddio fo byth eto. Yn enwedig mewn ffiseg, ond hefyd yn gwyddoniaeth mewn cemeg a bioleg. Sa chi'n synnu'r faint o gwaith ymchwil sydd yn cael ei gwneud ar lefel uchel yn defnyddio technegau a theori mae rhan fwyaf o bobl wedi dysgu yn barod yn Lefel-A neu TGAU, ac mae'r tomography yn un esiampl o hynny. A yn ola, mae Astroffiseg yn diddorol iawn efo amrywiaeth o bosibiliadau gyrfa. Dwi wedi siarad amdan nifer o wahanol bethau astroffisegol yn y darlith yma. Dwi'n gobeithio fydd nifer ohonoch chi yn mynd i fewn i astroffiseg, ond mynd i fewn i gwyddoniaeth yn gyffredinol yn y dyfodol. Felly, os ydych chi eisiau gael mewn cysylltiad gyda i, mae'r e-bost yna eto ar y gwefan, a diolch yn fawr iawn am wrando. Wych, diolch yn fawr, Liam. Oedd yn really ddiddorol. Ffiseg oedd wastad hoff gwyddor fi, so ie, nes i really mwynhau e. A hefyd o'n i'n fan fawr o Jurassic Park, o'n i sy'n bod yn paleontologist hefyd. Ond ie, nath hwnna ddim digwydd. O ti'n siarad ar y diwedd fyna amdano cyfleoedd am gyrfaoedd gwahanol. Beth yw cynllun ti ar ôl y PhD i cario ymlaen yn y prifysgol fel athro? Beth yw cynllun ti? Ie, dwi wedi bod yn reit ffodus. Dwi'n un o'r bobl sydd wedi cael cynllun o beth dwi eisiau bod ers o'n i'n reit ifanc. O'n i'n gwybod o'n eisiau bod yn gwyddonwyr, ond wedyn yn yr 10 mlynedd dwytha, o'n i'n gwybod dwi eisiau bod yn athro. Felly yn sicr darlithydd mewn brifysgol. So ni yn licio gael swydd yn fyma yn Aberystwyth, ond wrth gwrs mae hwnna'n mae rhaid i fod yn lwcus efo cyllid mae'r adran yn gael a falle, ond na, ia, yn sicr swn i'n licio fod yn darlithydd. O, gwych. Dwi'n meddwl nawr. Gan bod y prifysgol yn gweithio ar mor gymaint o prosiectau rhyngwladol pan mae'n dod i fel y prosiectau sy'n mynd i'r gofod,
A wyt ti'n teimlo fel bod ti'n rhan o gymuned rhyngwladol o ffisegwyr bod ti yn Aberystwyth? Ydw, mae o'n rhywbeth reit, reit doniol, really. Mae Aberystwyth yn lle mor isolated ac mae'n gallu teimlo'n reit unig weithiau oherwydd da ni mor bell i ffwrdd o'r dinasoedd mawr a falle, ond na, mae'r lot o'r gwaith da ni gyd yn gweithio, da ni'n gweithio efo ymchwilwyr ar hyd yr Deyrnas Unedig, ond hefyd ar hyd Ewrop ac hyd yn oed yn llefydd fel America. Mae un o'r pobl dwi'n gweithio efo yn yr adran, mae o'n gweithio efo pobl o Australia. Felly, yn sicr, ti yn ffurfio rhyw fath o gymuned lleol, ond hefyd cymuned, teimlo rhan o'r cymuned eang hefyd. Ia, diddorol. O'n i'n hoffi llwyr am yr TCH, yr darpedre X, yn creu map o'r hael, yn swnio'n rili diddorol. Fi'n gwybod bod ti'n bwriadu wneud ymchwil ar y mapiau hyn. Pa defnydd wyt ti'n defnyddio'r map? Be ti'n gobeithio dysgu o'r mapiau yma? Wel, mae'r un o'r problemau mwyaf da ni hefo ar y funud yn astudio'r corona ydy'r ffaith fod mae yna nifer o astudiaethau wedi cael ei gwneud o sut mae'r atmosffer allanol yr haul yn cylchdroi. Mae yna rhai yn deud mewn cylchdroi fel rhyw fath o corff rigid, fel maen nhw'n galw fo, felly mewn cylchdroi hefo arwyneb yr haul. Mae yna rhai astudiaethau yn deud fod o yn cylchdroi fel rhywbeth hyblyg, felly tydio ddim yn cylchdroi ar yr un cyfradd ar arwyneb. Felly, da ni'n gobeithio gael rhyw fath o insight i fewn i os ydy o'n cylchdroi yn hyblyg neu'n anhyblyg neu beth bynnag. Ond dwi'n meddwl un o'r pethau sydd yn bwysig amdano fo ydy'r ffaith fod pan ni'n siarad amdano yr alldafliadau corona, os fysa un o heina enghraifft yn cael ei bwyntio at y ddaear, mae'n bwysig bod ni'n gallu deud yn union pa bryd mae'n mynd i daro i ni gallu agosiad allan amdano fo, rili. Diddorol iawn, ti'n gwych. Fi'n dysgu amdano stwff o'n i ddim yn gwybod bod ffordd o wneud. Just mind-blowing. O'n i jyst eisiau dweud hefyd ynglyn â'r ysgoloriaethau bod mae'r un mae Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn gwneud yn wych i helpu pobl sy'n astudio trwy cyfrwng y Cymraeg. Ond mae Brifysgol Aberystwyth yn gwneud un ychwanegol hefyd yn ogystal â hyn, a chi'n gwneud y ddau ar un pryd. A eto mae fe am pobl sy'n astudio trwy cyfrwng y Cymraeg. Mae fe'n jyst yn dibynnu eto fel yr un Coleg Cymraeg Cenedlaethol ar pa canran o cwrs chi'n gwneud trwy'r Cymraeg, ond chi'n ennill hyd at 400 y flwyddyn trwy Brifysgol Aberystwyth. So, does dim rhaid i chi jyst mynd am un ysgoloriaeth. Chi'n gwneud lot o rhai gwahanol. Mae hwn yn ffordd dda o cyfuno'r ddau a wneud dawedd mor gymdeirian, falle, so werth wneud. Diolch yn fawr iawn, Liam, oedd hynny'n rili diddorol, a mae e-bosti a gwefan ti fyna, os mae gyda unrhyw mwy o gwestiynau hoffwn nhw gofyn, felly diolch yn fawr, a os yna unrhyw beth ti sydd dweud ar y diwedd i pawb sydd wedi gwylio? Wel, just diolch yn fawr am wrando. Cysylltwch os gennych chi unrhyw gwestiwn, os ydy'n gwneud efo ffiseg, neu hyd yn oed os ydy'n just i gwneud efo sut mae'r proses ymchwil yn gweithio, gyrru ceisiau i brifysgol, ceisiau i gwneud PhD, beth bynnag. Dwi'n mwy na hapus i ateb unrhyw gwestiwn.